Kulumak Lishabil Esilika kwa Jesucristo ho isibaong San Lucas. Chishuleb lach titzoltoch ut eb lach mag tehilok chishkat li Jesus re rabingil. Eb lach parisei ut eb lach tzib nekia chokochnak chishyebal. Ainas kuleb lach mag ut natsekari kineb. Tohanak li Jesus kishke reeb li halchokiru atin ain. Kishke akwe reeb. Hun li kwin ki kwan kwi biralal. Li itzimeh kishkere lishchukwa. Kwa. Kekwe honi mal la hun kaplal tento tinzak. Hokanak li chukwabe kishkeki reeb lishun kaplal. Inkar ki la kutanaan li itzimeh kishkayi li karu kwankre. Utko sanaktil tenamit parkwi kisat chishunil. Josh kashpali kutan chiho maho. Nak aksat chishunil kichal khunim la kweh sari tenamitan. Utkistikib kwang sarrakpalru. Tohanak kosh okak chik angelak rikin hun likwin kwang sali tenamitan. Utan kistaklas salishchot chilok ak. Naratavish nu khobrisinki lisa rikin liru liche nekeshkush li ak. Abanan ma anin nakiok payakre. Utnakakshkulung chol kishye. Na paresh mos linyukwa kwang kepshkwa chinum tajenak. Utlain osokwe arin shpansokak. Tinkwaklik tinshik rikin linyukwa utoshinkyere. Kwa shimakok chiruli chosha utchakulaat. Inkachik inkuluk naktinkabain akwalal. Hokakim anchik hunak lamos naktinakwil. Utkikwaklik ko rikin lishchukwa. Tohnak takwi kwanchak naklishchukwa kiril utkirekash nimash raun. Ko saanil koshkalut chishkush utkishtzobru. Utliralal kishyere. Kwa shimakok chiruli chosha utchakulaat. Inkachik inkuluk naktinkabain akwalal. Apani chukwabeh kishye reeb lishmos. Kamumak chakchihumpat lichabil akeh uttikib yomak. Kiomak shmatkab chiruoh ruk ut kiomak shab chirok. Kamumak chak liral kwakash tzolanimbil chius kam siomak chosekang ut chonin qiyik. Shpanak likwala lain kamenak nashkwan ut shkwakli kwichik chiyoyo. Kisach ut shtaumanchak ut keshtikib nin qiyik. Liaspeh kwanchak sakaleba. Sashtut rikchak nak kinachok rikilikab kirabilison ut lishahok. Tohanak kishbok hun reeb limoseh ut kishpat re karuaan. Limoseh kishyere. Shkulung la kwitzin ut la chukwash kamsil liral kwakash cholanin bilchius. Shpanak shtaw kwichik liralal chimaka reek. Kichal kuch hoskeli asbeh ut inka kirach o. Kiel chaklish chukwa ut kishtikib relajinkilru. Utaan kishyere lishchukwa. Keretal. Chalenchak kila chiap. Yokinchik angelak chaku. Mahunsut shinket hunak la chakrap. Utlaat mahunkwa akyom hunak inchinachipat. Reinak tinin qeek rak uchbene likwami. Apanak shkulung la kwala lain. Lishchoychak la hunkablal rikineb la hyumbe. Shakamsi chokre liral kwakash cholanin bilchios. Kichakop lichukwabek ut kishyere. At kwalal. Laat khunelik kwankat kwiki uchish khunelik aru kwankwe anak kwi akwe abanan tentoh kwish qapanuli ninqe utsao sakachol shpanak la kwitsinain kamenak nashkwang uchkwakli kwichik chijojo kisach utstauman kchak ratin likakwa Bersama Kristus,
Salima, Osraka Jote Kacho,